vamos a conocer al equipo de hoy. Hola, soy Pedro y estoy seguro de que mi madre y mi abuela estarán muy contentas de verme luchar por el bote del cazador. Hola, soy Roberto, yo soy cuarto programa y llevo ya acumulados 5.400 euros. Hola, soy Gloria. Tener cazador es un gran desafío porque mis padres esperan mucho de mí. Buenas, soy Juanma y que el cazador tenga cuidadito porque como se despiste le saque tarjeta roja y se va a la calle. Su señor regular con personalidad. La última vez pregunta a pregunta, acumulando mucho dinero en este primer minuto. Luego tocará huir del cazador o cazadora y llegar contando esa exagerada capacidad para sumar las subidas que hay o que ella y si así lo hacéis, 145.000 euros que tenemos de bote. Vaya premio, aunque también os informo. De aquí a mi Juanma no impera